Nah, kalau disebutkan di dalam sebagian perkataan ulama, puncak kesehatan kita itu paling kuat, kesehatan nih, nikmat sehat nih, berbicara nikmat sehat. Semuaan nang di awak kita, mulai kepala sampai batis, itu puncak kesehatan kita nang paling kuat antara umur 30 sampai 40. Itu kesehatan paling kuat tuh di situ. Kalau bahari belum kuat. Bahari itu masih belum kuat. Imbah lahir tuh kan lamah, perlu bantuan, perlu macam-macam kita nih. Cuman pas tumbuh besar makin kuat, makin kuat, makin kuat, makin kuat. Puncak kekuatan manusia itu umur 30. Rahat gegancangannya 30 tuh. Nah, makanya nang disuruh Nabi kawin tuh pemuda, "Ya ma'syarasy syabab," jar Nabi. "Man istata'tum minkumul ba'ata falyatazawwaj." Siapa yang mampu di antara kalian menunaikan, memberikan nafkah zahir, batin, falyatazawwaj, hendaklah kawin. Yang disaru Nabi itu syabab. Syabab tuh umur berapa? Ka bawah pada 40. Itu syabab ngarannya. Bila ke atas 40, syekh, tuha. Nang disuruh kawin ni nang ka bawah pada 40. Disuruh banar. Karena ini rahat gegancangannya. Situ. Awak kancang, gagah, mata normal, pendengaran normal, tenaga luar biasa. Nang masin satabul tu gagah bangat gintu. Kada kawa nang anu, kada kawa nang artinya tagatuk saikit malatik. Kada gagampangan, itu tu rarahatannya gintu. Sampai 40, nah tu puncaknya banar tu. Hinggan 40 tu bagian mendekati akhir kekuatan. Kesehatan kita tu di situ. Bila sudah 40, lewat dah pada 40, mulai dah tu baturun. Nah, asalnya sehat, kuat, lewat 40, ada dah tu keluhan macam-macam. Kanapa wayahini pina bakurus? Gula tinggi banar. Kana gula darah, jadi kana kencing manis karing. Habis awak nah takarucut. Gula tinggi bangat, ma-500. Kanapa wayahini pina kada tapi talihat lagi di urunan? Kada kawa lagi handak bahurun aku, napa duduk kada tapi kawa lawas, ginjal hantamnya. Kada tapi kawa lawas lo handak barabah, kena sakit. Nah, itu tuh 40 tuh merasa dah. Lagi anum pian nyaman, lagi anum tuh. Makanya ulun ni banyak urang-urang tuha bakisah lawan ulun lo. Nang paling nyata banar urang tuha nang bakisah, abah. Abah nang bakisah, abah tu lagi anum, gagah bagawi, sidin mangayu. Tukang tabangi hutan tu ya, abah ulun tu. Gundul hutan urang ditabangi sidin. Abah tu ampun gawian. Sakubik tu ja abah, tumat ja tuntung. Ngong, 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 manyinso nih. Sakubik tu tumat. Gagah lagi anum. Kaina bila rahatan uyuh, minumannya nang basoda-soda tu. Buh, kada kisah tu pang, bila dapatnya nang basoda tu, wah, sigar. Semangat lagi, roso, kada gagampangan, semangat. Itu tu minuman abah. Buh, ja abah kada kisah tu pang, bahagia bila talihat minuman nang kaya itu. Tapi baya sudah pas umur sidin lewat pada 40, mulai 45-an, lewat dikit, mulai kana. Takana sabuting, malalar nang lain. Itu tuh sudah tuha pang, lewat pada 40 tuh tuha ngarannya. Kana sabuting, malalar, malalar nang lain. Pas dicek ka rumah sakit, macam-macam nang diarit. Makan kada tapi karuan makan, sakali dicek, paparutan luka. Luka nih paparutan. Jadi waktu ditakuni, kanapa maka luka? Bapak ini jar kabanyakan mengkonsumsi soda. Akhirnya paparutan nih kada tahan lagi. Luka jadinya. Mulai bapanyakit, baarit sudah. Akhirnya napa lagi, mulai pulang kaluar ini, kaluar itu, sampai nang bisa mahungak tu bahinak. Nah, dihantam anu jantung bisa kana. Jadi bila anu model kaya itu. Nah, bahari dada kaya itu. Be sudah tuha lalu am. Nah, ini bilanya tuha marasa ai jua. Nah, pian gin nang lewat pada 40, sudah nang lewat pada artinya berapa? Tuh kira-kira ada keluhan apa kada? Ada keluhan apa kada? Pasti ada. Nah, amun nang satabul tu pang ada kah keluhan jua? Kikira manguliat haja kah masih atau kada? Macam-macam keluhan pian bilanya sudah lewat pada 40 tu, macam-macam. Nah, itu makin tuha kita ni makin banyak penyakit. Makin tuha makin banyak penyakit. Nah, kecuali hanya orang-orang tertentu nang ada Allah berikan sidin tu, masya Allah, sehat banget. Nah, kaya kita di Amuntai nih, masih ada bisi tuan guru di Amuntai. Amuntai bisi tuan guru tuha, umur sidin wahini sudah 89. 89. Wah, sehat. Tidak ada keluhan. Paling sidin tu garing, garing nang daripada garing tuha banar ai. Garing tuha tu artinya awak nang, ya, tanaga tu biasalah lamah pada anum bahari. Cuma panyakit nang lain tu dada. Darah normal, gula normal, kolesterol normal, asam urat normal, normal barataan. Normal sidin. Han. Itu ada di Amuntai itu, Abuya Kiai Haji Abdul Hamid ngaran sidin, di Palimbangan Gusti. Nah, situ tak Palimbangan Sari kah Gusti kaya. Pokoknya di Palimbangan sidin tak. Nah, Abuya Haji Abdul Hamid sehat banget, bulang sidin ganal. Wah, kaya Abah Guru Sakumpul bulang ganal banget. Irnya sidin pilat lah bapandir tak. Jadi ulun takuni, "Buya, apa garang resepnya pian ni jadi sehat banget nang kaya ini?" "Anu, Nu ai," jar sidin. "Aku ni jadi sehat, kada papa ada. Di hati itu nang penting diperhatikan, jangan jengkel. Jangan hati tu jengkel," jar sidin. Tu maulah sehat. Di kita ni cucuk haja pang panggaringan, hati kada sehat. Nihat urang nyaman sakit kapala. Nihat urang nukar sapida mutur mauk pulang. Nihat urang naik haji udahnya siup mendangar. Ini talalu katuju mikirakan urang pang. Coba jengkel tu jangan dimasukkan dalam hati. Apapun nang kita hadapi jangan jengkel. Melihat apa aja tarima dengan lapang dada. Kaya itu, insya Allah sehat jar sidin. Han, sidin tu. 89 yo, kawan sidin hanyar ai beberapa bulan yang lalu meninggal. Itu letengan sidin. Dada lagi tak. Sisanya taka bawah pada sidin ja. Kiai Haji Abdul Wahab tu hanyar meninggal. Nah, sidin ni aja lagi 89 yo, dikit lagi 90, sehat. Masih kawa nah nyupir mobil. 89. Masih kawa. Nunggang sapida motor sorangan masih kawa. 89, gagah masih. Hafalan masih kuat. Han. Orang alim kaya itu sidin lah. Asanya mbah bini sidin nang pertama tu kadada, kawin pulang sidin. Han, kawa haja tuh kawin lagi. Untung banar sidin. Ada jua ulun suah tatamu Habib umur 72, bini sidin umur 27. Babalikan nang itu ajaib jua. 72 Habibnya, bini 27 umur. Jadi ulun takuni, "Bib, bisalah pian melayani bini pian? Saking nang calungapnya muntung ulun nih." Takun, "Ya Nur, ya Nur, ente ini kalau ngelihat saya dari pusat sampai ke atas, oke, 72, saya tua. Tapi dari pusat sampai kaki, saya 17," kata beliau. Oh, jar kita nih, cucuk ai kawin kawa haja. Han, gagah masih nang kaya itu tuh. Kalah kita, kalah. Hanyar baanak sidin. 72, kawa haja mambingkas masih. Nah. Daripada nang anum ni kalah ya kalo. Nah. Nah, jadi kita ni kada salawasan sehat, kena tu bakurang, bakurang talinga tutulian, mata pina kalaur, jalan pina taundur, urat sudah pina kandur, saraba-rabanya ai dah. Macam-macam taubah sudah di awak. Jadi tampulu sehat, balum garing-garing, gunakan kesempatan ni baik-baik. Gunakan tampulu sehat, rajini tulak ka majelis. Tampulu sehat, rajin-rajin tulak ka masjid bajamaah. Tampulu sehat, rajin-rajin bagawi amal ibadat. Kaina mun sudah garing, manyasal batuhuk kada kawa lagi. Nya ada urang, Allah Ta'ala maulahakan urang nang manyasal itu pas sudah garing, ada baik ja mau manyasal. Lagi sehat, tasbih bakulat. Artinya kada tapakai. Bakulat tasbih. Sudah garing, licin tasbih. Mining, nah katik sidin tarus. Untung jua pang nang kaya ini ni ingat masih wan Allah Ta'ala. Nya ada nang makin garing makin kada ingat, ada. Makin garing makin balali sidin. Makin kada ingat. Naudzubillahi min dzalik. Syukuri nikmat yang sudah diberikan Allah lawan kita barataan. Dikatakan oleh Al-Imam Khalifah Umar bin Abdul Aziz, beliau mengatakan, kata beliau, "Qayyidun ni'ama bisyukri lillahi ta'ala." Qayyid, qayyidu, ikatlah oleh kamu, bahasa kita talii, an-ni'ama, akan nikmat-nikmat, bisyukri, dengan perbuatan syukur, lillahi ta'ala, kepada Allah Ta'ala. Setiap nikmat yang Allah berikan itu bisa ditarik, bisa ditarik kembali. Tapi bila kita bersyukur kepada nikmat itu, sama dengan kita jarat. Jadi urang kada maambil lagi. Inya nikmat itu bila ujian lawan kita. Bilanya nikmat itu sampai lawan kita, kita ni bersyukur, oh berarti jar Tuhan inya ni menghendaki nikmat ini kekal ada pada inya. Kubiarkan inya. Karena orang ni tahu disyukur. Dibari Tuhan duit banyak, rajin sedekah, rajin orang ni bezakat, kaluarakannya, sedekah, membantu orang. Oh, berarti jar Tuhan syukur lawan aku, kutambahi tarus ikam duitnya. Kaya itu. Dan nikmat ni kada pacang kuambil, dijarat oleh perbuatan syukur tadi. Tapi sebaliknya, mun dibari Tuhan duit banyak, saban malam maangkut jablay. Bila anu ada transaksi ka pinggir jalan, jam 10, jam 11 tak. Berapa aja? Bacucuk haraga. Saban malam ganti-ganti nang dibawa. Duit banyak tapi dibawa maksiat. Ini berarti tidak mengikat nikmat. Ngarannya kada diikat, nyaman Tuhan maambil. Nah, kaya itu. Nya ada nang diambil tu bagamatan, ada nang diambil bapaksaan. Mun diambil bagamatan tu tunggal dikitan Tuhan maambil. Nah, contohnya napa ya? Banyak baduit, tapi urang ni kada syukur. Dibari duit banyak tapi kada syukur, baibadat kada, malah maksiat. Dibari Tuhan penyakit manahun kada baampihan. Duitnya banyak, penyakitnya banyak jua. Jadi duitnya dihabiskan untuk penyakit itu. Ada jua nang diambil bapaksaan. Duitnya banyak, tapi digasak oleh perampok. Itu diambil bapaksaan. Atau duitnya banyak, tapi diambil oleh si jago merah. Api nang maambilnya. Itu bapaksaan. Tapi lihati urang ini syukur apa kada. Mun urang ni kada syukur, berarti tu diambil bapaksaan. Tapi lamun ada kasusnya orang ahli ibadat, orang syukur tapi diberikan ujian. Sidin ni memang ahli ibadat, tapi rumahnya terbakar. Itu namanya ingin mengangkat derajat. Beda, kasusnya tu beda. Munnya orang ahli maksiat, itu mungkin teguran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, banyaki bersyukur, banyaki bersyukur aja. Termasuk salah satu cara kita mensyukuri nikmat sehat, bakunjang batis tulak ke masjid, tulak ke majlis. Ini termasuk mensyukuri nikmat ngarannya. Yang ketiga, karena mengingat mati. Orang tuh bisa jadi takwa karena mengingat mati. Tiap-tiap yang hidup di dunia ini akan menemui mati. Demikian Tuhan menyebutkan di dalam Al-Quran. Mati itu ialah penghabisan hidup dalam dunia dan berpindah ke alam akhirat yang kekal abadi. Barataan nang hidup pasti mati. Orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, apalagi? Ih, hafal kanakan eh. Ya Allah. Hafal, alhamdulillah. Artinya ada meingat gasan mati. Jangan lagunya wara sambil dipikirakan kakanakan ai. Lagu ini pang hafal kah? Upin dan Ipin. Oh, hafal pulang. Kanakan. Berarti Upin kada bisa tatinggal ta. Ya, bagus-bagus saja pang masih mun Upin Ipin tu. Dah aja pelajarannya toh gasan kakanakan. Mun film nang lain tuh bisa mauk pian. Mun Upin Ipin tuh masih ada santun lawan orang tuha, takutan lawan orang tuha tuh masih bagus nang kaya itu. Upin, Ipin, ada Kak Ros, sembunyi. Nah, itu kan nya takutan. Takutan wan pakakaan, bagus. Ada yang disegani namanya. Ya walaupun kadang-kadang Upin Ipin tuh mahuhulut jua. Mahuhulut kadang-kadang. Ada Angkel Atong lewat dihulutnya. Apa aja Angkel Atong tuh? Koran lama, apa aja? Surat kabar lama. Bateri lama. Dihuhulut oleh Ipin Ipin. Nah, sarik Atong. Nah, pikirannya mendatangi atau Tok Dalang, karena banyak dapat pelajaran. Itu kan bagus saja tuh mun kakanakan menonton itu masih ada bagusnya. Walaupun ya sedikit nakalnya tuh ada. Cuma Upin Ipin jarang pang nakal. Nah, rancak nakal tuh Jarjit lawan Mael. Itu nang rancak nakal rajin tuh. Dua tiga, dua tiga, hingga dua tiga mukaannya. Bapantun tarus Jarjit. Mael nah raja akal tuh. Nang katuju baagak tuh jangan dituruti jua Intan Bayong. Intan Ehsan. Intan Bayong tuh orang sugih kisahnya, baagak aja gawian. Ya, ada aja toh pelajarannya ngintu. Tapi lamun film-film nang lain ngalih am cari pelajarannya. Lagi nang kaya nang anu Tuan Krab, Tuan Krab ya. Itu tuh SpongeBob. Nah, itu kada tapi ada pelajarannya ngintu. Atau nonton film Syifa, nah bakalahi aja gawian. Pokoknya bila sudah nang Syifa, Syifa aja, Syifa, Syifa, itu Ladusing gin kalah. Ladusing kada ada akal handak nangkap maling, Syifa ada bisi akal. Ladusing, Ladusing. Kena bila Syifa bahasil nangkap maling, Ladusing nang tampil bungol banar. Camoh lalu Ladusing. Ladusing, Ladusing. Udah, kembali ke kitab. Jadi barataan kita nih pacang mati. Dan kematian ini merupakan akhir hidup di dunia dan menjadi awal kehidupan akhirat. Bila kita mulai masuk alam barzakh, itu bagian akhirat itu sudah. Termasuk bagian hari kemudian. Ya, batas kita terakhir di dunia, ya menghembuskan napas terakhir tuh. Bila hinak tuh habis dah, habis dah kisahnya di dunia nih. Masuk ke sana, babnya akhirat sudah. Bila baik kita di dunia, nyaman di sana. Bila jahat di dunia nih, nyanyok jua di sana. Nah, tergantung saurang jua tuh lagi. Mudahan ya kita nih nyaman barataan di akhirat kena. Kita akan hidup sekali lagi yang tak akan mati lagi selama-lamanya. Imbah kita mati di dunia, lalu kaina dihidupakan pulang, tapi di alam yang berbeda. Dan hidup kita berikutnya itu kada bamatian lagi. Ini nang kekal abadi. Nah, makanya bilanya kita handak nyaman, pilihlah kenyamanan di negeri yang kekal abadi. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Negeri akhirat itu lebih utama daripada negeri yang pertama, negeri dunia ini. Mun handak jua banyaman-nyaman kaina di sorga. Itu kekal abadi sudah. Di dunia ni nyaman berataan babatas. Makanan nyaman hinggan puhun gulu aja, masuk ka parut, kaluar jadi tahi. Nah, apa haja tu nyamannya satumat ja. Nyaman ja ini, nyaman itu, nyaman itu, nyaman ini, satumat babatas. Tapi kalau di akhirat, nyamannya itu berlipat-lipat. Nyaman kita makan, nikmatnya terus terasa. Itu kaina di sana. Kita akan diperiksa di sana dari hal amal usaha kita yang telah dikerjakan dalam dunia ini. Jika amal kebaikan yang terbanyak akan dimasukkan ke dalam surga, yaitu tempat nikmat dan kesenangan untuk selama-lamanya. Dan jika amal kejahatan yang terbanyak, ia akan dimasukkan ke dalam neraka, yaitu tempat siksa yang sangat pedih. Maka siapa-siapa yang mengingat akibat dan siksaan yang akan ditemuinya sesudah mati, tentulah ia ingin banyak-banyak mengerjakan ibadat dan takwa kepada Tuhannya. Bila mau kita ingat mati, mau tu awak semangat menggawi ibadah. Nya nang rajin-rajin bemaksiat ni dasar kada ingat di mati pang. Papa jua ha jar. Papa jua ha, balum jua lagi tuha, balum jua lagi busiah pang mati rahatan bemaksiat. Naudzubillah. Parahatan rame lawan jablay misalnya. Rahatan beituan pas mati. Datang Izrail, maka kada kawa dicabut. Han dimapa? Ada kalo nang mati badudua, pas parahatan nang kaya itu diturunkan Tuhan azab, pas barikit mati badudua. Heh, mapa kaya itu? Bari supannya. Naudzubillah min dzalik. Ada nang mati rahatan mancuntan, rahatan jadi maling. Baya rahatan manjumput, pas timbak urang. Mati. Ada nang kana tumbak pakai sarapang tauman. Linjam balakang kana sarapang. Mati. Ada nang rahatan mabuk. Mati. Babuihan muntong. Hanyunyung-hanyunyung tangah timbuk. Mutur trak diranjah. Kada mutur trak nang maranjah, inya maranjah mutur trak. Mutur trak tu bajalan santai, inya nang mahantam. Nang kaya apa? Ulun suah sakali kaya itu bulik caramah. Dikit lagi. Dikit lagi taranjah. Untung supir kada rahatan mahayal. Jaka supir mahayal, sah bamatian ngintu. Nah, rahatan caramah. Urangnya basapida mutur, tapi bagampiran. Ngerti lah bagampiran? Mabok. Bagampiran lawan jin. Nah, urangnya, nah aja sapida mutur handak marujuk ka mobil kami. Set. Untung supir kawa maliungakan. Jaka tidak, hah, habis am. Takipik-kipik seorang di dalam. Nah, kaya apa kaya itu? Ya kada tahu artinya mobil tuan guru, kada tahu urusan. Ngarannya lagi bagampiran tu. Maka nang kaya itu tu ngalih banar, ya Allah. Pas rahatan mabuk, mati, bari supannya. Naudzubillahi min dzalik. Amunnya orang ingat lawan kematian, rahatan bamaksiat itu inya bapikir, "Busiah aku mati rahatan bamaksiat, ah kada jadi gin." Akhirnya kada jadi bamaksiat karena inya ingat lawan mati. Ingati mati, ingati mati. Insya Allah kita tambah berbuat taat. Insya Allah. Kita ni hidup kada salawasan, kita hidup satumat haja. Adakah sudah sasanguan? Apa nang kita sanguakan gasan ka akhirat kaina? Dipikirakan tu baik-baik. Jangan marasa hidup ni saumuran. Malam tadi sihat ai ja. Takumpul lawan aku di majelis. Sakalinya bulik, mati. Syukur matinya bulik majelis. Ada nang mati di majelis. Nah, dikira urang guring, balukup sidin. Taqabbalallahu minkum, kada ja barangkat. Kira urang guring. Nah, rajin-rajin tu bila taqabbalallahu minkum sadar. Nang kabanyakan tu bila urang baca Yasin ngantuk. Batahlil ngantuk, kena bila subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, cagat tu matanya. Pacang makanan imbahnya. Ini kada, taqabbalallahu minkum, tatap sidin lentok itu. Baya dijapai kada bahinak lagi. Untungnya apa? Untung kaya itu. Nang parah itu rahatan baigal di atas panggung lawan artis setengah telanjang. Wah, asyik sudah baigal, pasang. Nah aja kujul-kujul. Mati atas panggung. Artis gin bukah. Nah, rabah inya. Kada nanya nyamanan kaitu lah. Kematian itu bisa datang kapan pun, di mana pun, kapan pun, tanpa sepengetahuan kita kematian itu menghampiri kita. Syukur-syukur mun Allah Ta'ala tu membarii informasi bedahulu lawan kita. Ikam kena mati umur saanu, tanggal saanu, jam saanu, nyaman mun tahu. Masalahnya kita nih kada tahu bila mati. Bahaya tahu wara ai. Nah, untung-untungan, maka dari itu jaga-jaga, tampulu lagi sehat, tampulu ada kesempatan, ayo gunakan sebaik-baiknya supaya kita ni tambah takwa kepada Allah. Maka ingatlah kematian itu. Faedah takwa. Apa faedahnya takwa tu? Tiap-tiap orang yang takwa itu mendapat faedah dunia dan akhirat. Ada faedah dunia, ada faedah akhirat. Adapun faedahnya dalam dunia, yaitu dimurahkan rizkinya. Nah, orang bertakwa ni rajakinya luar biasa. Seperti firman Allah, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa-siapa takwa kepada Allah, niscaya akan diberinya kelapangan dan diberinya rizki yang tiada dikira-kirakan. Yaitu, acap kali ia mendapat rizki yang tiada disangka-sangkanya lebih dahulu. Kaya itu orang bertakwa tu. Orang bertakwa itu dimanjakan Tuhan dengan rizki nang kada dikira-kira. Apalagi jar ulama kita di akhir zaman ini. Kan ada tuh di Quran disebutkan, "Annal arda yarithuha ibadiyas salihun." Bumi ini nang mawarisinya tuh orang saleh. Hamba-hamba Allah nang saleh itu nang mawarisi alam nih, mawarisi bumi nih. Maka sebagian ahli tafsir mengatakan ayat ini akan nampak bisa dilihat pada akhir zaman. Semakin soleh kadar seseorang, makin disugihakan inya, makin dinyamankan inya. Makin soleh, makin baik, makin sugih di akhir zaman. Makanya kita kada bingung melihat orang-orang wali sugih-sugih, kada bingung. Melihat guru-guru kita nang alim-alim, masya Allah, sugih-sugih, kada bingung. Kenapa? Mereka ilmunya masya Allah, amalnya luar biasa. Sehingga mereka menerima kemanjaan dari Allah Ta'ala. Dimanjakan dengan rezeki-rezeki nang kada dikira-kira. Ya, kada dikira-kira tadi. Kadang-kadang hanyar am artinya imbah bangun guring. Nah, begusul mata masih, menggusul mata. Tok, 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 tok. Assalamualaikum. Salam. Menggusul mata. Bukai lawang. Kada tapi jelas sih melihat dulu. Iyalah rumah guru nih. Iya aja sidin. Napa habar? Anu nih, ulun nyampaiakan titipan haja. Ada urang betitip gasan pian jar. Nah ini anu, oh inggih makasih lah jar sidin. Jazakallah khair. Ambil gusul mata, nutup lawang pulang, naik ke rumah. Bukai amplop 5 juta. Hanyar bangun guring, belum mandi. Jakanya mandi bisa 10. Kan, itu. Kada dikira-kira ngarannya. Itu ngarannya rejeki nang la yahtasib, kada mangira-ngira sidin. Timbul diatari urang. Kan nyaman kalau nang kaya itu, dasar rajaki sidin nang kaya itu. Kada kawa dihirii pang. Kada kawa dihirii dasar rajaki sidin. Dan ia dicintai oleh Tuhannya seperti firman-Nya, "Fa innallaha yuhibbul muttaqin." Sesungguhnya Allah mencintai orang yang takwa kepada-Nya. Inilah sebahagian faedah takwa dalam dunia. Rajaki nyaman, Allah Ta'ala cinta lawan inya. Maka bila sudah Allah Ta'ala cinta lawan inya, Allah maumumkan ini lawan Jibril. Jibril, aku ni cinta Jibril ai lawan urang tu. Aku cinta lawan urang tu. Inggih, jar Jibril. Jibril disuruh Allah maumumkan lawan penduduk langit. Eh, semuanya penduduk langit, saksikanlah bahwa Allah mencintai Fulan bin Fulan. Maka kalian cintai kepada dia. Semuaan penduduk langit mencintai kepada sidin tadi. Ketika Allah sudah mencintai, Jibril mengumumkan kepada penduduk langit, semua penduduk langit mencintai, apa yang terjadi kepada sidin? Maka Allah meletakkan di orang tersebut al-qabul fil ard. Allah meletakkan qabul fil ard. Orang tersebut bisa diterima di muka bumi. Bisa diterima orang. Keberadaannya tuh diterima orang. Pandirannya diturut orang, nasihatnya dipakai orang, kedatangannya ditunggu-tunggu orang, dan lain-lain sebagainya. Qabul fil ard. Allah Ta'ala tuh maulahakan ngintu. Buah dari apa? Buah daripada takwa. Gara-gara inya takwa, akhirnya inya mendapatkan makom seperti itu. Rizki luar biasa inya. Imbah itu pulang dicintai oleh Allah Ta'ala dan dicintai oleh semua makhluknya. Makanya lan orang wali itu pian mun melihat misal nih ada orang wali tatamu binatang buas, binatang buas maliung, kada handak menyakiti orang wali tadi. Jangan bingung, karena binatang pun ikut mencintai kepada mereka. Buah daripada ketakwaan tadi. Ya, ada singa tuh misalnya, singa tuh makanannya manusia. Singa tuh makanannya manusia. Tapi pas tetamu sidin, singa ni baparak, malah handak basalaman. Nah, jar singa manating batisnya, tangannya, minta salami. Ngarannya imbah disalami oleh orang wali, singa ni banganga. Artinya istilahnya, aku ni lapar guru ai. Aku ni lapar guru ai, handak makan. Apa sidin melihat ada pisang. Kuyakakan sidin pisang, unjuki ka singa. Dimakan oleh singa. Ngam, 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 singa makan. Seumur hidup kada suah melihat singa makan pisang. Pas melihat anu polisi, polisinya non muslim. Melihat kejadian itu, polisi langsung minta bimbing masuk Islam, baca dua kalimat syahadat. Melihat singa makan pisang, mestinya singa makan daging, makan manusia nang di hadapan ini. Singa hutan loh, lain singa gaduhan. Tapi kada wani memakan. Kenapa? Orang ini dicintai oleh semua kalangan. Dicintai, termasuk binatang mencintai kepada beliau. Tadung bepikir handak matok. Tapatok orang saleh jar tadung, katulahan aku. Bepikir tadung. Nah, jadi mun tatamu binatang buas tuh bagus di Burdah tuh dibaca tuh leh, supaya inya kada mahantam wan kita. Ada di Burdah ada pasal 8, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Tatamu binatang buas, baca ngintu, insyaallah binatang kada menyakiti kita. Sekalipun artinya badiam di muhara sarang singa, mun Rasulullah sudah artinya jadi wasilah kita, dilindungi pasti oleh Allah Ta'ala. Itu nang dibaca, tapi sambil bejauh. Sambil bejauh. Ini kada, sambil membaca, sambil membaca menyurung ka batis. "Wa man takun bi rasul," bungul jar tadung, patok ikam nih. Mau hulut ngarannya ngintu. Lawan bacanya nang standar aja lah, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu," kan kaya itu. Kada mungkin jua hadapan binatang buas balagu. Nah, tadung kubra siap dah manyambar. "Wa man takun bi rasul." Bungulnya ja kubra ngene. Kalau pina sasah bedahulu inya mamatok pada saurang. Nah, sambil dibaca artinya sambil bejauh, insyaallah inya kada maaur kita tah, kada menyakiti kita. Ada jua kayu-kayuan, rajin nang binatang buas tu memang takutan, kaya kayu lus misalnya. Lus itu agak keputih-putihan kayunya. Itu bisa diulah orang tasbih, diulah orang tongkat. Kalau batongkat pakai kayu lus itu binatang kada wani baparaknya. Binatang buas tuh. Nya melihat kayunya tuh aja kada wani. Nya ibarat baparak jua nyaman dicatok. Yalah, tongkat ada. Tapi binatang buas tuh biasanya kada wani bila melihat kayu lus tuh nya kada wani. Kada wani. Nya kayu tuh kan macam-macam namanya. Kayu lus, ngarannya kayu lus. Nah, itu. Adapun faedah takwa dalam akhirat, yaitu melepaskan daripada siksa api neraka dan akan dimasukkan Tuhan ke dalam surga, surga yang kekal di dalamnya, yaitu dengan rahmat kasih sayang-Nya. Faedah takwa di akhirat kaina maulah kita masuk surga, kada masuk neraka. Nah, karena tujuan kita nih bila di akhirat kena surga neraka, surga neraka, dua tuh aja. Bila kita paasian, taka surga, bila kada paasian, ka neraka. Nah, kaya itu pang sudah rumusnya. Bilanya banyak dosa, mungkin mempertanggungjawabkan dulu di neraka, baru masuk ke dalam surga. Tapi kita baharap wan Allah Ta'ala mudahan jangan tasinggah ka neraka. Langsung haja masuk surga tah. Nah, itu. Mun kawa jangan dipariksa. Masuk surganya kada bapariksaan, bighairi hisab. Tidak ada pemeriksaan. Pian kalau sudah ada hisab, seringan-ringannya hisab itu merupakan azab bagi kita. Seringan-ringannya hisab itu azab sebenarnya bagi kita. Nang paling nyaman itu di akhirat tidak ada hisab, itu paling nyaman. Fulan bin Fulan. Nggih, ya Allah. Kena di akhirat tuh kita dipanggil, nama kita dan nama abah kita. Dipanggil. Makanya jar Nabi, bagusakan ngaran ikam. Jangan pambarangan, kena supan dihiyau di hari kiamat. Ini ngaran bebarang. Apakah ngaran? Salawi ngaran. Tidak balak ampat ngaran. Ayo, apa itu dihiyau di hari kiamat, kena bari supan. Fulan bin Fulan, nggih ya Allah. Langsung masuk surga. Tuh kamarmu di lantai anu. Sudah ada kawananmu mahadang. Nggih ya Allah, itu nyaman. Kada ada hisab. Syut, masuk langsung. Beuh, kalau sudah ada pemeriksaan, itu bagian daripada azab. Fulan bin Fulan, nggih, stop dulu. Kami ingin mencek bagaimana amalanmu. Eh, iya dah, tapaluh dah tak. Nah, becucuran paluh. Gugup karena diperiksa. Kalau pemeriksaan di dunia mungkin masih ada celah untuk lolos. Tapi di pemeriksaan Allah Ta'ala, kadada nang kawa terlewatkan. Semuanya detik per detik ada data-datanya, lengkap di hadapan Allah. Ada gagampangan ini, tapaluh liir tu pang. Ya, nang jurang bisa tinggalam gara-gara paluh seorang tu. Perasaan tu asa kaya itu saking gugupnya di hadapan Allah. Makanya nang nyaman tu dasar kada baiitungan sudah masuk surga. Pian mau handak merasakan kaya apa sensasinya dihisab di hari kiamat, perumpamaannya kita dirazia oleh polisi di dunia nih. Pas orang razia, kita nih sasanguan kada langkap. Kaya apa tuh perasaan hati pian? Betulisan di muka pemeriksaan polisi. Pasti tuh sampai ke situ, maka jalan ini sebutingannya, ndak ada lagi liliungannya. SIM kadada, STNK mati, plat kada beganti, spion kadada, napa-napakah, knalpot blong pulang. Ya Allah, pas lalu tuh kaya apa nah, jantung nih bisa, wah, asa handak lului itu pang. Sudah pengalaman dah, kita nang langkap haja gin, mun kada tabiasa malihat polisi, gugup. Bahari itu ulun lagi sekolah, bisa bersepeda motor sekolah. SIM ada, langkap, tapi polisi ini bejagaan tangah jalan, gugup. Kaluku ditakuninya macam-macam. Suah jua ai nang kana razia gara-gara plat pakai kaca mika. Urang plat hirang, ulun lapisi hijau. Apa ada pada suruhnya ka pinggir ha, minggir jar polisi. Kenapa platnya, Mas, warna hijau? Ada nggak di Indonesia ini plat hijau? Dada pang jar ulun. Cuma tu kaca banar ai, tetap itu melanggar jarnya. Nah, ayu ha jar ulun melanggar. Kada kawa ai. Kana tilang ai, ayu ai. Kan kaya itu tuh gugup, nah, asa pacul jantung. Itu hanyar menghadapi polisi. Kaya apa menghadapi Allah Ta'ala di hari kiamat? Nang sampai nabi-nabi kada wani bakutik. Karena Allah Ta'ala sangat marah pada hari itu. Cuma satu yang memberanikan diri menghadap Allah, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi meminta, "Ya Allah, ringankan atas umatku," maka dimulailah proses batimbang amal, bahitung amal. Nabi itu nang memulainya. Pas sudah bahitung, kena ada nang diponis ke neraka. Nabi mengeluarkan syafaatul uzma. Diberikan syafaat, orang nang diponis ke neraka kada jadi dimasukkan ke surga. Itu ada kena kisahnya di hari kiamat. Nah, kena tetamu aja kita. Nah, cuman kita berdoa terus lawan Allah, mudahan kita tergolong orang nang masuk surga bighairi hisab. Itu paling nyaman sudah kisahnya. Mun sawat dipariksa tu lapah banar. Nah, hinggan situ gin dulu lah. Kena selanjutnya adabul muallim. Itu nang kita bahas pada kajian bulan nang akan datang. Tanggal berapa tu lah? Adalah tanggalnya ya. Tanggal, nah, kada ada belum nah. Kada ada tanggalnya belum nah. Kena ada ya pengumumannya. Tapi itu masuk bulan Maulid lah. Bulan kena. Oh, belum. Belum, belum lah. Oh iya, iya ta. Kena ada pengumumannya ta. Nah, hinggan situ dulu, minta ridho, minta halal, minta maaf mun ada salah, ada khilaf. Mudahan hadir berataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul berataan hajat. Nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin. Mudah-mudahan sabarataan hadir masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal.